Bon, nos a tarda hopi, pasobra nos mester a wara pa nos a haya e sentencia y cuminsa lese, pasobra manera bo ta wak ta un par di sentencia hopi diki. E hues a dis duna un resumen ora cu el a papia e ideanan. Nos tin cu cuminsa di bisa wak, naturalmente nos lo ta kea vrijspraak pa tur e puntonan, si. Di e seisnan, anto mi tin cu, bo tin cu, bo tin cu lesa bon ta ta cua esunnan ta. Di e seisnan, cuatro di dje Meneer Zievinger ta wordo declara liber, vrijgesproken, si. Loke realmente keda di tur e investigacion aki, di tur e tempo di cu y tur e proceso cu nos a pasa den, tabata ta cu meneer Zievinger lo a haya cierto donacionnan durante di su campaña, cu meneer Zievinger a laga un paga un ticket door di su fundacion caminda cu e ta paga hopi cos pa e fundacion ey di su señora antobra esey ta loke a resta di tur e investigacion di avestruz. Mi ta kere bawa cu di biaha tambe esey a worde refleha den e castigo cu huez a haya cu meneer Zievinger lo mester sinta. Pero naturalmente esaki no ta keda kinan pasobra e puntonan ei ku lo wòrdu kondená nos ta bai den hoger beroep. Esei ta bai dura un tempu, pasobra kasonan na hòf no ta bai no ta bai rápido. Pero pa nos e ta nos no tin problema ku esei, nos tin konfiansa ku den hoger beroep e e e dos issue chikitonan aki ku la mi yama nan chikito naturalmente pasobra kompará ku e resto no, mi no ta bisando ku nan no ta nada. Pero bo tin kompará den e konteksto. Anto bra p'esei nos nos lo apelá pasobra nos ta haña ku den nos defensa nos tin puntonan bálido pa desbaratá e dosnan ei tambe. Sí, ku ta mane e ta ta kabes den e spin, pero bo wak ku nan a bisa ku meneer Zievinger no tabata esei. Sí, dus mi ta kere ku esei tambe hues a hasi duidelijk. Wak, esaki naturalmente ta trese, m'a tende segun mi un otro periodista papia di dje, ku por trese un dinámika diferente ku awor kinan un polítiko ta bisa, ui, bo sa, mi por tuma un donashon di un hende, pasobra mi ta haña un donashon, mañana ta bin akusá mi ku mi no mester a tuma e donashon ei. Dus esei ta bira algu basta triki, mi ta kere, ku mester bin duidelijkheid den dje, anto esei duidelijkheid bo ta haya dor di bai na un korte mas haltu i wak kiko desishon final ta bin riba esei.